So ipvanu chef djamaa, amwona onge pvanu. Ama nde namna ikao, rimwambiani, usiku wa leo toujours ngariredjei. Au mwambiani ezilio toujours harumwa le daho la matangazo la ORTC. Mwonao enamna ze nuru zendao na uvaga. Nuru zindjia, ha? Harumwa le daho. Ha? Mwonao hata wadja tracteur idja nge tsingo unawirisha, ila cour ibuhe, iyo mndru kadja kahirambua. Ha, nkudi za kazi ndji apvo, na mabombo ya magari. Ha? Ngamwonao, e tracteur yende na hudja, ili hudja inetwaye, itowe ze nkudi. Enge apvo ngarihisiyo enamna. Ngamwonao, conseiller wa directeur tsenge pvanu. Ili ulekeza na uonesa enamna ikao. Mwonao, bisi inu mongoni mwa ze juhudi zarengwa ne emhuu wa le daho, ha? Ili unawirisha. Personnel wa waka hunu kwawadjaka hata na gari. Apvasa inu wende na hudja. Bisi inu mwana matso inge pvanu, ha, mtsidjo shanga mfikiri pvanu, katsi pvanu, ha. Ngoziono dje ze juhudi zahe mhuu wa le daho? Emhuu wa le daho, handani ndo mumbele ya dua, Mnyezi Mungu yamdjaanliye yake na muo, yake mnono ndeza mwando. Mana hafanye dalilu ya uonesa uka hakika, pvanu daho tsi wanadamu bahi, sha daho like tsahafu. Amina mba dalilu ndzima naiona. Eka ngami one maharibi tsi ndo na wafu. Apvaha inu ntsu waone maharibi wala wafu. Uwo ndo mwenje. Mashallah. Yapvo ngamdjuwa nani zadunga ne initiative yahahe. Mnyezi Mungu nadjaanliye yake na mo initiative. Ani le gari ilo tsena? Initiative, ani ye jitihadi, ikao Mnyezi Mungu hamkubalia, hamnika ye hikma, yadje yaonese efasiri ya daho la matangazo, hama ndalini, dasinu, dasinu, no juzi raka garenga même pas 2 mois, wasa wandjia gari tsalinu, rilifa, nge rilifa iyo, ngarendao, heni pvanu rendao, tsi bahi tsena ngariwonehao wandru. Mana pvanu wakati raka pvanu, karidjaka uoneha sha ridjo djiforce. Weshe! Ridjo djiforce, ili rike wandru. Apvaha inu, ngasi hama ma VIP. Ça veut dire, ezadjiri ndo ukaya pvanu rendao wandru ngwarambua ukaya ORTC idja. ORTC ngiyo na mwendo wa nyumeni, ikao udjubadili, inshallah. Inshallah, biidhnillah. Apvo karitsura ntsi umwonesani ze hazi ikao ngazifanyiwao, ha? Harimwa le daho lahatru, ngamwonao, ha? Inu pia, inde namna pvanu wakaya. Hata uheya hata le dju lila, sha ngamwonao enamna ikao ze anzima zirengwa ili unawirisha le daho linu, ngamwona eshombo ngisho yapvo, ngashitsingo utriya urahafu, urahafu ndo utrilwa opvanu harimwa le daho linu. Ha, enge yapvo ngarishukuriyao ze juhudi zarengwa ni mhuu wahe le daho la matangazo la ORTC, ngarishukuriyao. Bwana Hablan Asumani, ngarimshukuriyao. Ha? Mngu ngudjo mnihana mo, yamnike jitihadi, yamnike anzima ndjema za ushinda yanyongowe le daho linu. O wandru hazi wamshangiriye ili ulekeza le daho linu eka Mngu apvendze, insha Allah Taala, biidhnillah. Ngamwonao enamna ikao nde ze hazi zendao. Ha? Ze hazi ngazendao ha undro. Apvaha inu mndru ngudjiviwa. Ha? Tsidja ubwa bdere mndru katsudjiviwa eka mndru nguono ze ndjema zinu. Ngamwonao enamna opvahanu pvanu pvwanawirishiha. yo djaaliya ye malaho yontsi pia, ye majumba yontsi pia ya sirikali, ende na unawirishiwe namna inu, yalekeziwa he namna inu, zende ndrongoo zende za ubasauha. Eni mudiru djo kange harumwa daho yaono ka pvanu ye avantage ndiyo ndo kana ye malaho yabasauhe, apvo entsi ngedjo basauha. Ha? Iyo ndizo radjo handza owa Komori, owana wa Komori, hawontsi pia waone ukana pvanu e Komori kena ubadiliwa ni mndru eka tsi ndasi. Si ndo wandru wa ubadili e Komori. Karina udjuwa ritsodo amba renga re magaya revuriza, hauka pvanu e Komori si nde rabidi ribasauwe, rionese ze anzima zahatru, eni ulo na fikira, eni ulo na nvuu ya itowe, ili e Komori idjo ubasauha. Ha? Isho nde shidjo tsongeza sontsi pia, ro walio hule, ro walio hunu ndani, sontsi pia heni mndru nge ahaku ya utsangia entsi yahatru idjo ubasauha, sha tsi mpaka nde mhuu wahe daula. Hauka pvanu sontsi pia heni mndru ngena emna idjibwe wahahe yadjo djuwa yatekeleze, ili yentsi ibasauhe, yentsi irohe ho zangoni iliyo, Mngu yadjaaliye, ha? Ibasauhe ndrondrondro, ikedjeze ntsi zontsi pia, wandru wado wanidiye Komori. Enge yapvo ze anzima zahe mhuu wahe daula, nane madhwamana ikao, hende na uwanika ze dhwamana, wende na ufanya le dzina la Renouveau, enge yapvo iyo nde anzima ikao irengwa ani ndo e Renouveau, ndo mbasauho wahe Komori, ndo mbasauho wahe majumba yontsi pia, unawirisha ye majumba ya sirikali yontsi pia, yende na unawirishiwa, ili heni djo ndjia harumwa jumba la sirikali, yahisi uka pvanu handjia harumwa jumba la sirikali. Sha kadja ndjia harumwa musée itsona ndrongoo zahayo, sha handjia harumwa jumba ikao ngalendao na unawirishiwa. Enge ngamonao enamna ikao rimwambiani, ngapvo gari pvanu, ngalendao na hupvahiziziwa etaka, eka le gari liroha, ye fundi ngwendo na ulekeza ha utsambaza na unawirisha ze ndrongoo zontsi pia, ili ze ndrongoo yo zende ha undro. Marhaba, marhaba. Ngarishukuriyao, ngarishukuriyao. Ewa. Nyi mridungao nanyi mdjoka uridunga, rimwambiani ukao usiku wa leo unu ngasi harimwa le daho la matangazo la ORTC, ili uona enamna ikao welendao na utrilwa nuru. Wontsi emadhwamana nano wandru hazi wende na urenga ze anzima zahao ili walekeze le daho. Ok, décharge ha inu. Andzo rongowe mbapvi yao. Monao, ha? Enamna lendao na undjia nuru, ha? Le daho ra mwenje, ra peinture pia. Apvaha mrongo hisi. Ha? Enamna ikao le daho linawirishiha. Marahaba, ngarishukuriyao ze juhudi zahe madhwamana, nane mhuu wahe daula ikao warenge ze anzima ili ubasauwa entsi yahatru. Ngariwashukuriyao, Mngu yawanike swiha ndjema na nvuu zindji ili ubasa wa yentsi inu eka Mngu apvendze, insha Allah, biidhnillahi taala alkarim. Voilà. Apvo wakati wa saa tsena, marahaba mendji.